Kita mau macam Sarawak, betul? Kita mau macam Brunei, betul? Kita mau macam Singapura, betul? Kita tidak mau lagi dipicit belabak. Kali ini kita picit belabak di orang sama-sama. Negeri Sabah ini kayak kamu pun tahu, ada minyak, macam-macam lagi ada emas. Kayu balak sudah habis lah. Di orang juga yang masih habis. Tapi saudara-saudara sekalian, walaupun kita kaya, dan dulu memang kita kaya, sekarang pun kita masih kaya, tapi kekayaan kita di tangan orang lain. Betul kan tidak? Tambah pula pemimpin-pemimpin kita yang mungkin kena picit belabak. Tanah pun dia bagi, lumbung emas pun dia bagi, kursi pun dia mau bagi. Susah betul kita nih. Tidak heranlah kita miskin, saudara dan saudari sekalian, karena pemimpin kita sendiri yang minta picit belabak. Tapi saudara dan saudari sekalian, kini kita sudah sadar. Sekarang kita sudah sadar, sudahkah? Sudah sadar? Mau minta picit belabak? Jangan, sakit. Minyak kita bagi, gas kita bagi, tanah kita bagi, ketika itu kelapa sawit. Kita, yaitu Sabah pengeluar kelapa sawit yang terbesar di Malaysia. Tapi siapa punya ladang? Ladang semua kepunyaan syarikat-syarikat gergasi daripada Kuala Lumpur. Tanah Feldah yang sepatutnya diberi kepada penurunan daripada Sabah, apa yang jadi? Mereka pasti jadi syarikat untuk cari keuntungan. Percayalah, bila kita menjadi kerajaan, kita akan kaji semula nih tanah-tanah Feldah. Kita juga akan kaji semula macam-macam lagi. Satu daripadanya ialah kedudukan DUN, Dewan Undangan Negeri. Saya sokong dan percaya untuk kita mendapat kursi parlemen, kita perlu memulakan proses daripada DUN, betul kan tidak? Kita perlu tambahkan kita punya Dewan Undangan Negeri. Kau percaya dalam saya punya kawasan parlemen saja, Keningau berapa DUN saja? Tapi Keningau lebih besar daripada 3 negeri di Semenanjung. Boleh masuk Melaka, Perlis, Pulau Pinang masuk dalam Keningau, masih longgar lagi. Begitu besar. Dan kita hanya ada satu parlemen saja. 3 DUN. Di sana dalam 3 negeri yang kecil daripada Keningau ada 28 parlemen. Sudah, tetaplah kita ketinggalan. Kalau satu parlemen dapat 1 juta, dia orang dapat 28 juta. Kita baru 1 juta. Begitu juga peruntukan pembangunan. Mereka ada 11 negeri, dia dapat 11. Kita baru dapat 1, karena kita dikira sebagai 1 unit saja. Inilah antara ketidakadilan layanan kerjaan pusat terhadap kita. Kali ini saudara-saudara sekalian, kita tidak mau lagi kena jajah, kita tidak mau lagi dipermain-mainkan. Mau lagi? Mau? Kalau tidak mau, marilah kita berubah. Kali ini saudara-saudara sekalian, undi parti-parti tempatan, undi STA, undi SPP, jangan undi yang lain-lain. Yang lain
siapa daripada presiden-presiden parti walaupun lokal yang betul-betul berjuang untuk Sabah. Siapa yang ada masuk penjara? Masuk penjara mungkin karena salah adalah mengkali. Tetapi saudara-saudari sekalian, sudah tiba masanya untuk kita berubah. Jangan lagi tunggu 62 tahun. Mahkamah sudah bantu kita untuk menuntut hasil 40% kita. Tapi Kuala Lumpur kita mau bayar, dia mau cari alasan jangan bayar, dia mau rayu dan dia mau guna ini dan itu sebagai alasan. Bila ditanya di Gaya Street Perdana Menteri, apa dia bilang? Sudah bayar. Dia bilang sudah bayar, betul? Bila seorang awam bertanya, dia bilang mau bayar 40%. Sudah bayar. Sudah bayar, dia bilang. Marah itu. Nasi kawan kita bilang belum. Bayar, macam mana dia bayar belum? Mahkamah baru buat keputusan. Betul. Dia bilang sudah bayar. Nah itu saya kelintung politik. Dia sudah mengelintung kita dari dulu 62 tahun sudah. Kalau sudah bayar, kenapa kita pergi mahkamah? Betul atau tidak? Cukup. Apil lagi. Macam kita ini palui. Kita palui kan? Nah bila ditanya, dia bilang sudah bayar. Dia tanya pula kita, dia tanya orang awam, dia bilang berapa kita pungut daripada Sabah. Pada tanya presiden. Sepatutnya dia beritahu lah kan. Ya. Dia seorang Perdana Menteri. Ya, dia bagi tahu juga kita. Tetapi dia bagi tahu kita begini. Berjalan pusat pungut 10 bilion. Tapi kita belanja 17 bilion dia bilang. Apa maksudnya? Pungut 10 bilion, belanja 17 bilion. Berarti dia rugi. Berarti kerajaan pusat rugi. Percaya tak kamu? Bila balik di KL, api. Maksudnya Sabah menjadi beban kepada kerajaan pusat. Lepaskan dia. Kalau betul Lepaskan. kita ini menyusahkan kerajaan pusat, kasih bebas saja Sabah. Betul. Dan betul juga ada seorang bekas menteri mengatakan kasih cancel saja MA 63, dia bilang. Said Ibrahim. Bukan saya yang cakap, dia yang cakap. Ya, saya. Tapi kalau betul dia mau cancel, Cancel lah. cancel lah. Kita akan pungut 100% kita punya hasil. Kita independen. Tapi bayar dulu utang kami. Hampir 50 tahun kamu berutang kepada Sabah. Hanya kita dibutuhkan sehingga bila kita minta peruntukan untuk selesaikan air kita, jarang bagi peruntukan, tapi dalam bentuk pinjaman. Dia kasih pinjam. Pinjaman maksudnya perlu dibayar, betulkah? Tapi duit yang dia kasih pinjam siapa punya? Duit kita. Dia pungut duit kita, dia kasih pinjam duit kita kena bayar duit kita sendiri, bukan butuh kayak itu. Balui kayak itu. Jangan lagi kita diperbudukan, saudara-saudari sekalian. Enough is enough. Ini kalilah kita menang. Kali ini Kita menang. bagi tahu Kuala Lumpur, Betul. bagi tahu pemimpin parti Malaya itu dan parti tempatan yang bersekongkol dengan mereka Go to hell. yang menjadi pengkhianat kepada Sabah. Betul. Bagi tahu dia orang melalui pilihan raya ini kali ini kasih kosong dia orang, kasih telur dia orang, kasih pulang. Ada maaf tadi. Di ares tulak. Jangan kasih sayang itu undi. Satu undi pun jangan bagi. Tapi dia orang bisa diri pun apa berlibat lah. Kasih los deposit lah semua. Kasih los deposit, kasih pulang dia. Boleh nggak? Boleh.
kalau boleh jangan alang-alang. Bukan di sini saja, kita juga bantu campaign di kawasan-kawasan yang lain di seluruh Sabah, bukan di mana ini? Antik saja. Bukan di Kota Meredu saja. Di seluruh Sabah, setiap insan, setiap rakyat Sabah yang sudah dewasa, yang boleh mengundi, pergilah di mana-mana untuk berkampanye. Pastikan Habis perintah saya. pengundi kita bagi undi hanya kepada partai-partai tempatan. Kalau boleh Batista SPP. Boleh? Boleh? Sebab bila kita menang nanti kita buat banyak perubahan. Satu daripadanya, Ketua Menteri kita kasih namakan Premier Sabah. Dan lalu Kemungkinan besar kita punya Dewan Undangan Negeri kita kasih panggil Parlemen Sabah. Mau? Sebab kita ini setara dengan Malaya, setara dengan Sarawak, bukan dengan negeri-negeri di bawahnya. Jadi saudara-saudari sekalian, banyak perubahan kita akan buat, antaranya bila kita berjaya mengutip kita punya hasil 40%. mula kali ini Hasil kita ini bukan sedikit, bukan 53 juta, bukan 125 juta, bukan 300 juta, bukan 600 juta. Itu semua gula-gula. tidak. Tetapi bukan 10 bilion dia rampung. Mengikut dokumen yang kita perolehi, hasil yang mereka pungut daripada Sabah Kerajaan Pusat tidak kurang daripada 50 bilion, saudara-saudara sekalian. Mana ada 10 bilion? Jadi apa yang Perdana Menteri cakap itu betul kan tidak? Betul kan tidak? Kamu percaya kan itu? Kalau 50 bilion kau tolaklah, bukan? Cobalah 40% berapa? 20 miliar. 40% daripada 50 adalah 20 bilion. Pakai kalkulator kalau tidak pada kita. Ya. Kali 62 tahun. Sabah ini kaya bah sebenarnya. Tapi dia orang yang pakai duit kita selama ini. Tidak adil semua ini. Dia orang jadi perompak. Kerjaan menjadi perompak, kerjaan besar jadi perompak. Untuk membangun Malaya. Sedangkan kita miskin, mundur dan sebagainya. Jalan pun berlubang-lubang macam di bulan. Jadi saudara-saudari sekalian, 20 bilion kita sumbang kepada kerajaan pusat 60%. 60% daripada 50 bilion berapa? 30 bilion. Kali 62 tahun. 30 bilion, cuma kalau tulak itu 17 bilion kalau betul. Yang diorang belanjakan di negeri Sabah 17 bilion. 30 tulak 17 habis dah? Tidak. Ada 13 lagi tinggal. Masih ada baki kah? Berapa bilion tinggal? 13 bilion. Atukai banyak pak itu 13 bilion, maksudnya 13.000 juta. Kita punya 20 bilion masih ada di sana. Sebab itu kita mesti tuntut daripada 2023, 2024, 2025, 2026 tidak kurang daripada 20 bilion satu tahun. Kali 4 berapa bilion? 80 bilion. Ada lagi 48 tahun yang dia tidak bayar. 48 tahun. Biarlah kita purata saja. 1 miliar satu tahun ada 48 bilion. Betul kan tidak? Nah, kita kaya ini. Kita boleh selesaikan masalah air, masalah jalan raya, masalah listrik, masalah kemiskinan, masalah yang lain. Kita boleh selesaikan. Kita juga barulah boleh kejar Sarawak. Kita sekarang ketinggalan sudah. Supaya kita punya sekolah, kita punya apa ini, kita punya student, kita boleh bagi free education.
Ajar saudara. Dan saudara-saudara sekalian, tidak salah juga kalau sedikit daripada Oke, sambil lah. apa ini duit-duit apa ini 40% yang apa ini tertunggak ini kita gunakan 1 atau 2 bilion untuk rakyat. Mau kasih balik kepada rakyat, mau atau tidak? Mau atau tidak? Kita gunakan teknologi baru. Kita tidak mau bagi duit, kita bagi token. Mai, naik pe. Bonio Green Token. Lawak lah. Kalau kita bagi satu orang rakyat Sabah 100 atau 200 ribu satu orang dalam tuh token, macam mana? Mau? Tapi itu akan kita laburkan, jangan kamu guna. Boleh. Kamu hanya guna dia punya hasil. Bunganya, bunga. Ya. Jadi sekarang setiap orang, setiap rakyat ada di telepon, tidak payah lagi mau pergi bank, ada itu wallet. Kita akan tumbuhkan satu sistem baru, mekanisme baru di dalam kerajaan negeri, supaya hasil-hasil negeri daripada syarikat-syarikat besar yang bertapak di Kuala Lumpur tapi bisnis di Sabah, kita akan pastikan mereka hasil mereka kita pungut dulu. We collect at source. Sebelum pergi ke Kuala Lumpur kita kasih dia orang 60%. Kita ambil sedia kita punya 40%. Bolehkah? Nah. Saya tidak akan berucap terlampau panjang sebab semua pun kamu sudah kenyang dengan ucapan. Hanya saya mau pastikan kemenangan kita. Jangan ulangi kesilapan-kesilapan kita yang dulu. Kesilapan kita dulu lah yang menyebabkan kita berada di sini. Masih lagi ME 63 masih lagi menuntut. Baru-baru ini, baru pagi tadi saya nampak Perdana Menteri Pening Kepala marah karena 40%. Senang saja, bayar saja Pak, tidak perlu pening kepala, bayar saja, betul atau tidak? Itu bukan duit orang, itu duit kita. Kita minta balik saja, bukan duit federal, bukan duit negeri-negeri yang lain, bukan pun duit Sarawak. Sarawak pun ada bahagia juga ini. Kita berjaya tuntut, mereka juga dapat. Jadi dua-dua, Sabah menang, Sarawak pun menang. Kali ini kita minta tolong Sarawak supaya kita akan dapat menubuhkan Borneo Blok, pastikan semua hak-hak kita dalam ME 63 dapat dipenuhi. Setuju? Aus. Nah, pada 29 hari bulan Menang. pastikan kita datang untuk mengundi. Pastikan kawan-kawan kita datang mengundi, anak cucu kita kah, menantu kita kah, mentua kita kah, bawa dia orang untuk mengundi. Jangan dulu pergi arah Maiti. 27, 28, 29 hari bulan diorang akan hambur duit habis-habis. Diorang mau beli kita, mau mempengaruhi kita, mau belanja kita, tuan-tuan dan perempuan, biarlah kita berpuasa dulu 3 hari. Boleh gak? Selepas kita menang 29, 30 hari bulan, barulah kita arah Maiti. Terima kasih juga pada Tuhan kerana memberikan kita cuaca yang baik. Ya. Saya ingin mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan terima kasih kepada semua. Beri tepukan kepada kita semua. Beri tepukan juga kepada penceramah-penceramah kita. Termasuk penceramah kita daripada Kucing. Kita juga ada artis di sini, kita punya influencer juga, Justy Alexius. Sudah menyanyikan ya?
belum. Jangan dia punya podcast, jangan lupa. Ketama. Dan saya mau bagi tahu kamu di sini, pilihan kita kalau di atas itu garisan pertama pati-pati melayah tulak punya. Boleh? Jangan pikir. Kedua, pati-pati pengkhianat atau tali barut melayah juga kasih buang. Boleh? Yang tinggal ada pati-pati tempatan. Yang original. Ada juga pati-pati tempatan Tapi bahasa kompor. yang tidak menggunakan logo sendiri. Guan Xiao bilang, kamu masih ingat Guan Xiao? Dia bilang kalau dia pakai logo BBS saya sokong, dia bilang. Tapi kalau dia pakai JRS saya tidak mau sokong, dia bilang. Tolak. Kecuali Betunggong. Ya Betunggong sama di apa namanya itu? Dan Kundasan. Ya, boleh. Jadi pati-pati tempatan aja. Tapi daripada pati-pati tempatan itu yang ada, ingat pati mana yang berjuang untuk kita dari mulai sampai sekarang. Pati apa? Pati apa? Pati apa? Nikalilah. Ada juga aku punya nomor apa? Ini. Jangan lupa calon nomor. Jangan lupa calon nomor. Jangan lupa calon nomor. Ayah. 3510. Jangan kamu pulang pergi beli nomor. Hari ini kita melancarkan, walaupun sudah kita lancar, tapi kita lancar lagi untuk di sini manifesto kita. Manifesto STA SPP 2025. Kalau lihat di sini memang banyak, tetapi bermula dengan misi kita atau visi kita, apa yang kita mau jadikan Sabah kemudian adalah kita mau Sabah maju, makmur rakyatnya dan merdeka. Tapi untuk kita capaikan itu kita perlu menang dahulu, betul? Itulah misi kita dalam pilihan raya ini. Matlamat kita adalah untuk menumbuhkan kerajaan baru, kerajaan Gerakan Bersatu Sabah atau GBS. Saya tidak perlu menghuraikan apa yang di sini, sebab kamu boleh baca. Tapi cukuplah kita lancarkan manifesto ini, dan bila mana kita menang, bukan sekiranya menang, tetapi bila kita menang pada 30 hari bulan, kita akan tumbuhkan kerajaan GBS, saudara-saudara.